Ngarang lay makhongda 8 Gorkha Regiment na chathakhiba thawong adu yamna luzadaba amadi wakhal yaudaba matau aduna India ge security force amadi Kuki Militant singa Thabak tawminai haiba takle haina Committee on Protection of Indigenous Peoples Ancestral Land Copipal na yaningtaba phongdorakli ngarang Copipal gi media shell na thadorakhiba cherol amada ngarang nungthilpung tarani thoi makhairom tabada Nagamicham Singh Church tagi mayumda halakpagi matamda Chingmang lay makhong Kuki Militant singna ling na layba mafam asida ay GR gi personal singna maram chadana khamlaga miyamda haikhiba wangang wata adu fajade duty tawriba security personnel na Nagami chamda makhoi get hangba ngamlaroi Kuki leader singdagi order laiti hairiba si laibak thibani wafam asina Indian Security Force singa constitutional mandate integrity amadi neutrality Kadaida chatkharbage haina hanglakli Thabak laukhatpagi mahutta hena dum Kuki Militant singda tacit support piduna Militant singna micham miyamda makhoina semba buffer zone gi marumda terrorist tawhanduna lairi asigumba security force oiraga unconstitutional oiba machet tanaba insinba manba thong asi Laibak asida lairiba citizens singna condemn tawfam thoi maram aduna Committee on Protection of Indigenous Peoples Ancestral Land Copipal na athuba matamda chingkhong chingyada lairiba Kuki Militant Singh gi mathakta decisive action lokhatpiyo amadi lamda masida rule of law lay haiba asengba waye lay India gi constitution na konba mafamni haiba uthokpiyo haina appeal tawrakli